King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Tuki, kambe ding karelang familia. Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Jacqueline Bautista, Jennifer Obidesi, Santiago and JC Tony Kayanan, Cora and Peter Ocampo, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Jeffrey David, Rico David, Vicente and Juanita Regala, Brian and Marlene Later, Victor Bituin, Hazel Reyes, Cha Nulud, Clear Songco, Lourdes Rocky Landon, Joseph Bituin, Celedonia, Eldner Bisel Vorlongan, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Raul and Lucy Castro, Pedro and Josefina Serrano, Fitog and family, Gosong family, Rod and Rosario Juanito, Jaime, Daniel and Erica de la Cruz, Angelito, Regino Concepcion, Rosario de la Cruz, Danilo and Armando Salonga, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau, Mau David, Melody Mendoza, Melay and Bong Danan, Eric and Puerta Deutz, Manuel Epipania, Michael, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Kennard King, Victor and Bensi David, Santiago family, Milagros and Marilu Pangan, Marie and Mark Paharin, Teresita Vitug, Diosdado Vitug, Josefina Ricaport, Adolfo Garcia, Cesar and Jenalyn Sahagun, Zenaida and Emerito David, Ilagan family. para king makapasubaling kayadwanan di Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Orlando Culala, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Arnold and Archie Kayanan, Alfredo Junior and John Alfredo Kayanan, Marvin and Sharon Regala, Margie and James Sutpin, Dave and Maricon Isiriwalt, Joseph Alan Bituin, Janus Richard Cancio, Esteban Junior, Ella and Ervan Fernando, Josephine Enrile, Pilar Ocampo, Ligaya Deirit, Boy and Eming Daag, June Buenaflor, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Marisa Balaguer, Ando and Josie Giao, Maricar Dare, John Paul Santiago, Rodriguez family, Manlulu family, Francisco and Irene Gozum, Myra Abat. Para king ligtas at kapayapang pamaglakbe dari Rachel Shane, Sion, Zion and Kevin Manabat, Raquel Dionisio and family, and Mary Grace Apolinar. Para king malagwang kapaldanan dari Helen Romero, Domingo Sharon, Marlene Gadi, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Maxima Vitug, Glenn de la Mines, Arug Wanlao, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalak, Marcel Cuenco, Orit Obstain, Leonelo Vencelay, Gordana Masetti, Heidi Robinson, Kate Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gosung, Christian and Jerry Evangelista, Estrella Soriano, Jerry Inco, Alvin and Auring Alfonso, Jomar and Amni Limlingan, Ben and Victor Lagman, Juanito Mañalak, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Loreta Salenga, JC Drens Tayag, Nening Bituin, Melanie Maria Lourdes, Maria Fernando, Luz Culala, Belen Bayani, Dominga Barbo, Mika David, Lucina Tarok, Serafino Soto, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas. Para king kapayapan ding kaladua ding makatuki, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laurenia, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Edwin, Romeo, Abelardo, Benita, Jenny, Pacifico, Alice, Rafi, Victor, Caridad, Segunda, Eleanor, Agrifina, Macario, Lucia, Pablo, Faustino, Ernesto, Antonio, Bonifacio, Andrea, Rogie, Rodrigo, Filomena, Mario, Renz, Beth, Lourdes, Veronica, Jing, Shiana, Sima, Eltrodis, Gloria, Andari, Martin, Dominga, Ines, Inocencio, Glenn, Maria, Corazon, Concha, Elizabeth, Alejandra, Canasa, Alejandra, Calma, Virginia, Teresia, Nati, Elisa, Amelia, Milagros, Herminia, Fortunata, Feli, Felicidad, Juan, Felipe, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Corazon, Cora, Jerry, Noring, Umbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, John King, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Amado Senior, Marina, Wilfredo, Amado Junior, Paulo, Dan, Damasa, Cosme, Marilina, Carmelita, Noel, Takeshi, Zenaida, Leonard, Ella Marie, Emedina, Alejandro, Paquinto, Diosdado, Maripaz, Romeo, Manuel, Lourdes, Jun, Marcos, Nulud, 40 days, Miguel, Teodora, Luz, Serafino, Anastasio, Tranquilino, Juanito, Gloria, Alfredo Senior, Maria, George, Josefina, Corazon, Christopher, Eduardo, Diosdado, Soledad, Abelo, Elena, Lucina, Basilio, Baby, Eloisa, Amelia, Francesca, Cecilia, Oscar, Julieta, Jacinto, Roberto, Paulina, Mary, Christian, Pasencia, Father Jess, Mary, Orlando, Narciso, Iluminada, Maxima, Jose, Macario, Florida, Irene, Santiago, Wilfreda, Elizabeth Pineda, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pagkapsianan na ning kalulu. Mula ning malalig king Ginu keyang Dios, ing katapatan na king alang angga manang lus, ing meyalibas sa tanan nang katuliran, karing taung darapan, pabie me ing pamanga. Talita king Ginu, talita king Ginu, pakapakapsianan na ning kalulu. Talita king Ginu, talita king Ginu, pakapakapsianan na ning kalulu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing kafiesta na ning metung a santu, i San Maximiliano Maria Kolbe. Metung ya pung meging bihag da reng German anyang World War II. Dinau ne ing bie na para karin ing kayabe nang makakulung, migsakripisyu ya pu balang mie dening kayabe na. Anya aduan tamu pu ing kayang panalangin, ban kanita itamu man makasadya tayang idaun ali mu ing bie tamu, ing nanuman agyu tamu, nanuman pamanyuyung agawa tamu, nanumang panahun a bie tamu king metung at metung, ban kanita kamtan tamu ing lugud at pakalulu ning Dios. Tahimik ta pu saguling manalangin para kanitang malukang intensyon tamu king saup nang San Kolbe. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning upaya at pakalulu, pigkalub mu kang San Maximiliano Maria Kolbe a kekang martir ing tagumpe babo ning pamaylasa at kasakitan. Pasiknangan mu kami ikeng magmasusi kaniting aldo ning kayang tagumpe, at saupan mu kaming magwagi babo ning dewakan a liligalig kekami. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Pasibayu yang migsalita kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, ipakilala mu ku king Jerusalem ing makasumaming bage depat na. Sabian mu king Jerusalem nung nanu ing sasabian na keya ning Ginung keyang Dios. Mibait ka king labuad ning Canaan, metung yang Amoreo i tatang mu, at Hetea i ima mu. Kanitang mibait ka, ala kang mutut king kekang pusad, o menos, o menguskus asin, o memalut keka king lampin. Ala metung mang melunus keka, ban daptan na mo sa keka ing isanu pa man kareti. Kaniting mibait ka, ala metung man makiburi keka, miyugse ka king metung a malualas a marangle. Kanita na ku man linabas at ikit da kang kaso-kaso king sarili mung daya. Makabalut kang daya at e ku ayamyam ing e ra ka iligtas. Peparagul da kang anti ing metung a malabung a tanaman. Meragul ka at mesikan, ampon mitas at meging metung kang dalaga. Masanting ya ubug ing salu mu, at makaba ka buak, dapot lubas ka. Inyang pasibayu kung linabas karin, apansingan ku king dinatang na ing oras a sukat na kang malsinta. Binalut ke king kanakung imalan ing lubas mung katawan, at penagku kung luguran da ka. Kasal da ka at meging kanaku ka, ngana ning Ginung Dios. Kaybat na nita, kinangwa kung danum at inos ku ing dayang atyu keka. Kiskusan kung larung olibo ing balat mu. Pepaimalan da ka king imalan a binurdahan. Dininan da kang sapatus a megawa king pekamasanting diling balat, at dininan aptas king buntuk a megawa king mapinung linen, at metung a balabal a megawa king seda. Pepasuluran da kang pulseras at kwintas. Dininan da kang singsing para king arung mu, at tingga para karing balugbug mu, at malagung korona para king buntuk mu. Pelamutyan da ka karing gintu ampon pilak, at parating misusulud imalan a linen at sedang binurdahan. Mengan ka king tinape a megawa king pekamasanting a arina, at atin kang pulut panilan ampon larung olibu, ban pagkabiayan mu. Alang kapara ing leguan mu at meging metung kang reyna. Mibantug ka karing sablang bansa, uli na ning ganap mung leguan, uling aku ing pepalagu keka. Iti ing sasabian na ning Ginung Dios. Dapot gewa mung puhunan ing leguan mu at kabantugan, ban matudtud ka king siping na ning ninumang lalaking lalapit keka. Dapot pakundanganan ke ing kasunduan a gewa ku keka inyang kayanakan ka. At kambe mu gawa kung kasunduan a manatili king kapilan pa man. Patawaran ku ing sablang kasalanan a depat mu, dapot e mu la kalingwan deti, at king dine mu, e me man akuang ibuklat ing asbuk mu. Ing Ginung Dios ya ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Ulitan taya pu. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Ing Dios yang talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung pitakutan pa. Dirinan na kung sikanan, ya ing kanakung kaligtasan, nung makananung makayabie tula ing danum king mau. Pakibat pu. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king keyang lagyu. Ibalita yu karing sablang bansa ing dapat na, ipamalita yu ban miparangalan yang lagyu na. Pakibat pu. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Dalit kayu king Ginu, uli ning mayap a depat na. Pabustan yung iting balita, miras karing sablang bansa. Pabustan yung ing balang metung king Sion, kulisak ya at dalit. Uling marangal ya ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ding keyang memalen. Pakibat pu. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ding mapilan a Pariseo linapit la kang Jesus at buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Ngarang mengutang kaya, ipaintulut na wari ning kekatamung batas ing idiborsyu ne ning metung a lalaki ing asawa na, pauli ning isanu pa mang kasangkanan? Mekibat ya i Jesus, e yu pa wari abasa ing anti kaniting kasulatan? Kanitang kamumulan ing miglalang gewa na lang lalaki at babai. At nganang sinabi, uli na nita, ing lalaki lakwan ne i tata na at ima na, at makiabe ya king kayang asawa, at ilang adua maging metung na la mu. Anya e na la adua, nune metung la mu. Uli na nita, ing tau e no malyaring pikawan yan ding pisan metung ning Dios. Ding Pariseo kitang da kaya, nung makanyan, bakit inutus nang Moises king ing metung a lalaki, bayu ne kawan yan ing asawa na, kailangan dinan ne pang katunayan king pamikawani ra, at kaybat malyari na neng kawan yan? Mekibat ya i Jesus, i Moises, pepaintulut nang adiborsyu yu la ring asawa yu, pauli ning kesiasan yu buntuk. Dapot e makanyan kanita pang minuna. Anya ngeni sasabian ku kekayu, ninuman ing idiborsyu ne ing kayang asawa, samantalang iti e ne man migtaksil, at kaybat mekiasawa ya king aliwang babai, mikakasala yang pamikapangalugud. At ing lalaking makiasawa king babaing kewan ya na ning kayang asawa, mikakasala yang pamikapangalugud. Sinabi da ring alagad na kaya, nung makanyan ing sukat tukyan tungkul karing miasawa, masanting pang e na makiasawa. Pekibat nang Jesus, e bala nang tau malyaring makatanggap king sinabi yu, nune reta mung pigkaluban nang makanyan ning Dios. Uling miyayaliwa la ring kasangkanan nung bakit ating e makiasawa. Ating e makiasawa, uling katutubu ra ing e makiasawa. Atin naman e makiasawa, uling ding aliwa sasarian dong e papakiasawanan. At ding aliwa e la makiasawa, alang-alang king pamag-ari ning Dios. Itang malyaring tanggap kaniti, tanggapan na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kumusta ko pu? Mayap naman pu. At kumusta mu rin karing tutuki king kekatamu pung live streaming ngening kaurasan, karing pibale-bale da, abe da ring karelang familia? Kumusta ta ngan pu? At apu kasanting ing pisasabian keng ebanghelyu ngeni tungkul keng diborsyu, pamikawani. Pero panupaya yu pu, e ta ngan talasawa keti, at e pa pwede ing diborsyu keti Pilipinas, so ilele taya pa itang pisasabian a ita. E ya ngan para kekatamu. E taya pa pisasabian. Potang pwede na pu siguru ing diborsyu keti Pilipinas, then pisabian ta ya. Kadua, e mu rin pwedeng pisabian itang dahilan binye nang Jesus karing Pariseyung mangutang. Uli na ning kesiasan yu buntuk, anya peyagan nang Moises ing idiborsyu yu la ring asawa yu. E ya rin pu pisasabian ita, ngana pin ning metung anak, atin waring taung malambut buntuk ngana, itamu ngan masias ta buntuk. So, e ne pu pisasabian ita, given ne ita, mangasias ta ngan buntuk. So, nanu nang pwede tang pisabian, ampong pigunaman, ita pung tauling bahagi ning ebanghelyu. Itang sinabi na ning Ginu, e ya ngan ini para karing tau. Ating taung meyaus para e makiasawa. Ating taung manibat king ibat, talagang e la pwedeng makiasawa. Atin naman taung birian da ing e makiasawa para keng kaburian na ning Dios. Ita mu pu ing tutukan tamu, concerned ta ngan kanini. Nanu pung amanuanan ning Ginu kanini? Nanu ngan amanuanan ning Ginu? Ing bokasyun pu, ing kayausan king bie, e mu para makiasawa or maging pari o madre. Ali pu. Mialiwa tamu kayausan, kabilian king bie. Mialiwa pu, at dapat respetuan ta ita, at igalang ta la, at tangalan ta la ring e gana-ganang tau, maski nang kabilian da king bie. Halimbawa pu, e ye kalian i Atsing Judy uling metua yang dalaga. Neng kai pu, tang makabalita tang matuang dalaga, kalian ta la, melakwan ya king panahun, alang linugud kaya, ali pu. Pota yang kayausan na ita king bie, pota yang planu na ning Dios para kaya kanita. So, balu taya pung respetuan at kilalanan. Nung itamu meyaus ta para makiasawa, reng aliwa meyaus la para e makiasawa. Dapat pung tatangalan tamu at rerespetuan tamu ita. At ding e mekiasawa, makanyan mu naman, dapat respetuan da la ring mekiasawa. Kinanwa lang sariling batu, ipukpuk da keng sarili da. Dapat e ta la kalian ding mekiasawa. Yang pinili da ita, yang planu ning Dios para karela. At deng aliwang tau, ngana ning Ginu, well, pinili dang e makiasawa para king kayarian na ning Dios. I Apung Raul, halimbawa, pinili nang e makiasawa para king pamanyuyu king Apung Ginu. Anya pu potang kutnan yu ku, maglakad ku akung dili, amo nga yu, obat ala kang abe? Londa kong marok mata kanita, anya migpari ku bakung alang abe. Ot ngeni kukutnan yu ot ala kung abe, ngaku. Nang buri yu makiasawa ko? Tapung makanyan, dapat balu yu naman respetuan ita. Ima ku pu, anyang mabie ya, sasabian na kanaku, potang ikami mung adua, nuko ngana, bage pin e ka mikiasawa. Bakit, Ma, ngaku? Uling pari ko. Ali, ngana, nung mikiasawa ka, makalunus la ring anak mu. Uling siguradung spoiled brat la ring anak mu, uling pagbigyan mu ngan. At neng kai, lalu keng sarili ku, papalyaring ustu ya ima ku. At nung mikiasawa ka, ngana, makalunus ya ing asawa mu. Uling siguradu yang sobra ya berat keka king lugud mu at lingap mu. Pero maniwala ku rin pu, ustu ima ku. So, biasa ya ing Apung Ginu. Biasa ya ing Apung Ginu. Balu na ninung dapat makiasawa. Balu na ninung dapat manatiling alang asawa. Balu na ninung dapat ilele na para king kayang kayarian. Balu na rin ninu reng mebalu. Balu na rin, obat anak yang mebalu ini, obat matua yang mebalu ita, balu na. At balu nong pikit deng aduang mebalu, ban kanita makiasawa lang pasibayu. Kanya-kanyang gulis ning palad ngana pin ding makatua. Ing puntu pu, dapat rerespetuan tala, kikilalanan tala, maski nanung sitwasyun o kabilian o pinili da king bie para king sarili da at para king Dios. Ini pu ing metung puntu na ning Apung Ginu. Maski nanu ta kabilian, talasawa kayu, metung ko ya asawa, or maski reng adua atlu asawa, mebalu kayu, tinua kong dalaga, tinua kong bayung tau, e ko mikiasawa para king Ginu. Maski nanung kabilian tamu ngan, pare-parehu tamu kayausan at dapat tuparan king bie ing manatiling tapat king Dios, maski nang malyari, at patuluy tayang pupurian at pasalamatan ing Dios king bie tamu, maski nanung estadu tamu. Ini pu ing katutuan. Ining utus na ning Apung Ginu para kekatamu ngan. Maski nang kabilian tamu, mialiwa ta kabilian. E mu itang ating talasawa, ating bayung tau, ali. Mialiwa ta kabilian, ating makwalta, ating kalulu, ating pegaralan, matas pegaralan, ating alang pegaralan. Maski nanu ta kabilian, metung mu ing kayausan tamu. Ing manatiling tapat king Dios at patuluy aldo't bengi, babie kapurian at kapasalamatan king Dios na miglalang kekatamu. Amen. Amen. Kanita pu, anyang minunang panahun, ikaming pari, panikuanan mi deng parokyanus mi, magilang mangalating pari ampong madre. Kanita pu, makanyan ing estilu da ring pari. Na dapat ikayung sisimba, dapat magi kong mangalating pari, mangalating madre. Anya ring EMDC kanita, sibukan mi lang piniblas, balamu itang ausan dang Batman. Kunwari pari la, mangalating pari, mag-serve ken. Ay, reng manang, reng makatua tamu, parati la keng pisamban, magrosaryo, mangating. Pero anggang keng makanyan pu, manaliwa ne ing Santa Iglesia. Lalawak ne panintindi, lalawak ne panlalawe king bage-bage. Ngeni pu e makanyan ing panlalawe na ning Santa Iglesia. Ngeni pu aliwa na ing panlalawe na ning Iglesia. Nung talasawa ka, then panikuanan meng suyuan ing Dios king bie mu anting talasawa. E mu ke pakiapusan, kekami ini, bie mi ini. Ing keka, metung kang talasawa, panikuanan mung sumuyu king Dios anting metung a tapat a talasawa. Nung ika ala kang asawa, then panikuanan mung sumuyu king Dios anting metung a alang asawa. Nung aku pari ku, then panikuanan keng pagsilbian ing Apung Ginu anting metung a pari. Ita pu ing kayausan tamu ngan. Ita ing kasuyuan tamu ngan anting lelangan na ning Dios. Anya ngeni ku pu aintindian, ngeni ku pu aintindian. Kanita sasabian da kekami, balu mu ngana ing metung maragul a saup keka anting pari, magi kang tapat anting pari. Wa pin deng miasawang tapat king pamaglugud da king metung at metung. At ing metung maka-inspire kekayung talasawa, wa pin potang akit ye ing pari yu, panikuanan nang maging tapat keng bokasyun na king Apung Ginu. Anggang mialiwa ta kayausan king bie, anggang mialiwa ta bokasyun king bie, Keng sarili tang paralan, susopan taya ing metung at metung keng metung tamu mung misyun. Ing maging tapat king Apung Ginu, maski nang malyari, at patuluy babie kapurian at kapasalamatan kaya, nanu man ing estadu tamu king bie. Amen. Tahimik at tapat tala pung panalangin, mitmung kababan, mitmung kapanaligan king Dios a mayupaya. Muna pung dili panalangin tala reng mituran at mituturan coronavirus keti king parokya tamu. Akasabi ke pu nandin ning mayor, sabian na, atin na naman kasu kening metung baryung makanyan namung, detang kasu keng makanyan, babanten tala pa. Sana pu misaup-saup tamung mangadi, ngana. Ing mayor na pu yang makisabi. Bihira kung damdaman ing makanini, kareng mayor akasabi ku. Mong, pangadi namu ing kailangan, ngana. So, pangadi tala pu reng mituran coronavirus keti king baryu tamu, keti king parokya tamu. Na sana iligtas no ning Apung Ginu, na sana ingatan no reng familia da. Na sana sopan na katamu kaniting daranasan tamung pandemic, ining COVID-19. Kadua pu, panalangin tala reng familia tamu, reng anak tamu. Panalangin tala pu, lalung-lalu na reng kakaluguran tamu, deng mamroblema, reng alang kakaluguran, deng alang aliwang apanaligan, deng alang ayaus king bie, deng alang alapitan king bie. Kaybat pu, panalangin tala ring kekatamung miaubie, dening malugud nang pepainawa king kapayapan na ning Dios. Banggitan tala pu keng pusu tamu, lalung-lalu na retang dakal a lagyung mebasa nandin keng intention, lalung-lalu na pu ring intention da ring tutuki king kekatamung live streaming. Deng panalangin tamu anting metung a parokya. Tahimik at taimtim tang manalangin king Dios. Yabe tala pu karing panalangin tamu deng kapatad tamung mag-birthday, Cecil Nulud, Daniel Fabian, Melissa Alota, Ignacia Coronel, Alma Lorenzo, Asuncion Angeles, Alma Nulud, Juanita David, Bebing Mendoza, Anastasia Giao, Vilma Hilario, Badoy Ocampo, Rodney Gabayeron, ampo i Butch Napilizan. At para pu karing kapatad tamung masakit, i Rowena Montabon, ampo i Among Homer Policarpio na ating COVID pu. Makanyan mu naman para karing organisasyun tamu, deng Children of Mary Immaculate, deng senior ampong junior, deng karelang familia, pati na pu reng Legion of Mary, deng senior at junior, makanyan mu naman. Panalangin taya pu ing miangubie dating choir tamu, i Jela. At ing sablang kakaluguran na manyawad karing kekatamung panalangin. Tahimik tala pung ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ko pu karing mialiwang kabilian nung nukarin mu ke inaus king bie. Saupan yu ke pung kilalanan la ring mialiwang sitwasyun, ding mialiwang bokasyun, babie mu kekami. Saupan mi lang respetuan la ring aliwang tau. At saupan mu kaming misaup-saup king pamamie kapurian at kapasalamatan keka, ikang Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang mititipun kami ban iyampang ding kekaming ain, manalig king kekang lugud, papagbanalan mu ke sana kapamilatan ning pamagkalub mung dake ning bie mu kekami. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at pananayan mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyung karing pibale-bale da. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you ever. Amen. Metung mu pung importanteng kapabaluan, ing misa tamu pu para king Birhen ning Assumption, bukas alas 6 ning abak. 6 in the morning ya pu ing misa tamu para king Birhen ning Assumption. Uling ita pung 5:30 Mass, misa ne pung Domingo ita. Okay? So, ulitan ke pu, ing misa para king Assumption, bukas alas 6 ning abak. Uling itang misang gatpanapun para Domingo ne pu ita. Okay? So, ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Pakisabi pu para karing familia ampong katubale at siping bale. Ing misa bukas 6 o'clock in the morning. Minsan pa pu panalangin tala ring mituran coronavirus keti king parokya tamu. Pati na pu ring kakaluguran, manyad saup, papapangadi kekatamu. Para karela ngan, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu. Virgen ning Assumption, panalangin mu. Virgen de los Remedios, panalangin mu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Patuloy ya pa pung makasara ing pisamban tamu anggang announce ku rening misa pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.